Kal khat tawntung kem biak Pasian minthanna ngah ta hen. I nuntakna i Pasian hoih lua hi. Halleluiah. I Pasian eite hong kem kei leh eite nungta zo lo ding hi hang. Nawngkaina om lo in ah Nipi ni siangtho hong zangsak kik Topa minthanna ngah ta hen. Lungdam ngiat hi hang. Tuni pawlpi ah kikhawm cil i om hi a, hehpihna tawh ZBCM pawlpi ah ka kikhop cilna i ci om leh kikhop hong ding vung, bong muang nuam ung ei. Halleluiah. Ka laisai i siate i pah lo mahmah tawh lungdam sia le. Lungdam mahmah i siate, Topa'n thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi hang. Hong tung nunung pen telpak kei ngei. Hau Lian Kap. Hau Lian Kap. Nang koi pan? Zangkong pan maw? Topa'n thupha hong pia hen aw, lungdam mahmah ei. Halleluiah. Ota u khen tawh mu zelzel veng hong paipak sin aw, nang hehpihna tawh. Mah Tuimui pan hi na. Hong pai topak o. Hun tomcik hong pia nuam ing ei. Pasian thupha hong piaksak in ah, Pasian nasem mah hi na, tu-in sawlbawi sen a tel laitak hi na. Kam khat kam nih na gen nop, zalam lang gen liu. Kei pen Tuimui hi na, Sia Kap Mang Bangalore a third year a kah kum a kei first year va pai maw. Kei pen Wanthan hi na, osu sayi kum 22 sem hi na, tua khit ciang biakna a pai, tuni dong a sem to maw. Tua hi na, 1995 kum a pension la hi na, tuni dong pen Topa na sem a om maw. Tu laitak pen sawlbawi sen a ka zi ka tate om hi na, inn nek inn khat nei hi na, ka nasepna taktak pen Zangkong ah Sia Thawng Mung na theih uh leh, Sia Thawng Mungte tawh a semkhawm, Sia Thawng Mung president hi na, kei pen general secretary, a tawntung a sem den hi. ZBCM te in a buai mahmah laitak, i Kawlgam a biakpiakna a kipiak theih loh laitak, a kihek ziahziah laitak a, ko pen Pithei i neh tatana i uanzi thanah pana meitahai ah matpungte na na nei kha khelkhel e. Na na nei kaih ciang aw tua in a biakna a bia thei lo, a kikhawm thei lo khempeuh tua in a kakuai in a fellowship matpungten maw. Hih ZBCM bang pen tit chauh tit khawn M73 tawh, tua tawh hong kikha vai in a, Sia Khualte a buai mahmah laitak, Sia Pute a buai mahmah laitak, Sia Pau Khaite a buai mahmah laitak a ko pen matpungte tawh a ukhia, tua taka kei letmat zong na et leucin General Secretary Lang Khen Thang a na kici tua pa hi ing cih nong theih nading uh maw. Tua kong pai theihna pen, ka tapa hih lai-a Muan Thang, Dai Muan Thangte maw, Zel Kimte om in a, a nau suak ding ahih ciang amah hong sam in a, tua pen kei hong pai thei. Tua kong pai theihna zong pen a lamdangpi hi. Tua pen a sau luat khak ding leh teci hong pang kei ni dang teh, teci pan hun khat a om ciangin maw, hih tengah zong teci hong pang nuam mahmah ing. Bang hanga hih lai hong tung thei ka hiam, haksa mahmah e. A haksa mahmah pi in tua ka tun theihna pen thungetna tawh Topa'n hong tunsakna maw. Nidang ciang a teci hong pang ning, tuni pen bel hong sau lua kha leh tua zah tawh hong hisak ning ei. Topa'n lungdam, thupha hong pia ta hen, lungdam mahmah ing ei. Lungdam ei, Topa'n thupha hong pia hen aw. Tuimui pau na thei nop leh tua teng hi pah lian ei. Khangnote, teci pang na kikik na mu hia? Nih. Nam pak uh hiang ding pak vu. A lai sai. Khat zong ding lai, khat zong ding lai, nong pai lai leng ngah. Tun kei, a tunga dawi tapa maw, mi maw, a tuang, Pasian tapa, Pa Jesu, pa le kum pa ka sang ciang Pasian tapa hi ta. Ka min tuno, vantungah tuno laibu a kial cin ah ka sih hang vantung gam tung cih ka lungmuang ta hi. Amen. Halleluiah. Om nawn lo maw? Om lo in ci ei, lungdam a ngei. Angkapte hong tung nai a. Lamniangte tuni nauamna nei ding. Tung khin maw? Lem nai lo maw? Aw. Tua leh a ban a pai ni. Tuni Topan thupha hong pia in ah pawlsan ding ni tak om hi. Halleluiah. A masa pen in ah Tang Khai Tan Tang, Tang Tang. A mai hong pai uh. A pa hong gen leh, a pa theu, sorry. Upa min bang tak ei? Theu Kuh i mai aw. A pa Theu Kuh ci hong gen tak ciang ah, ka sangkah lai ua Bombay khawng a hong makaih zalzal, khualzin ziahziah khat a pa na hi lai zang. Kei pa tawh kithuah ngei. Tun amah kei tawh kithuah leuleu ding ta maw? Lungdam a, leitung pen neu mahmah mawk ei. Pu Khup Suante a innkuan un ah hong ki-ap deuh manin ah minung sam dingin ah vekpi in hong paito leu cin pulpit tungah. Pa Khup Suan Thang, Nu Daisy Lun No, Lia Cing Khawm Niang, Tang Vung Thawn Kim, Tang Khup Khen Mang. Siate zong a mai pai vung, siate zong. Kimu cikna hi ei. Ka lai sai. Lungdam hang ei. Lungdam hang ei. Na innkuan na picing uh ci ei. Hi lam ne pei lai vo. Ei sang gol zaw tek mawk uh ei tuni. Ap tang ngel ei. Nakpi tak lungdam hang. Tuni in ah pawlpi vaihawm kikhopnate ka hanciam ding hi, ci ahi zongin, sawma khat le sumpi piakna ka pia ding hi, mantak ka pia ding hi, ci ahi zongin, siate ka panpih ding hi, ci ahi zongin ah tuni in ah letmat i thuhna omsa hi cih tua hong pulak nuam ing. I theihtheih sa ahih manin ah pawl lutna i cih ciangin ah Pasian na semkhawm ding hi hang cih pen a masa penpen hi. Pasian na semkhawm ding, mission semkhawm ding, Pasian adingin a kalsuan khawm ding cih pen i lunggulh penpen hi cih tua hong pulak nuam ing ei. Ka aw thakhat in bei kei mawk ei. Tua leh tuni in ah amau teng tawh, ka hong suak kik leuleu ei. Amau teng tawh pawlpi khat, ZBCM pawlpi ah, pawlpi khat in sang mah i cih, i kipsakna in ah i khut taklam lam in ah amen ci ding hi hang. Amen. Nakpi tak lungdam hang. Hai le nguai, lungdam hang maw. Tuni in ah i Topa'n thupha hong pia in ah, Pa Thangte bang amau hamsapi in ah Bowling Green a tai pen ZBCM Tulsa pawlpi in ah khentatin inn le lo bang a kikhual khin Bowling Green ah hi in ah Topa'n ei ading a hong puak ngiat ahih man Topa'n a thakin a thupha hong piaksak ta hen. In Zomi Innkuan Khawmpi i ngah pen ei pawlpi in a sang hi hang maw. Pa Thang hong pai leh a mukha na mu hiam tua, cikhuatna bang a san diak dua khat zuak tua, khedap bulhna hong zuak pen ahi ve. Tua ciamteh kai ve ken. In ah Topa'n thupha hong pia in ah amau hih lai ah hong pai leh hih lai nopsak tuak zaw ahih manin ah ei kiangah zong pawlpi hong teel ahih manin Topa minthanna hi ta hen. Tua tak ciangin ah Tangtang pen bel amah, a pa denin siapa'n hong pulak, Pa Theu Kuh hi in ah, Ei i pawlpi mah ahi Houston ah Sia Mangpite pawlpi ah a om mate. Hi in ah tua lai pan hong kipiang hi in ah, Topa'n a pawlpi mah ah hong puak kik ahih man Topa minthanna hi ta hen. Tua ahih manin ei pawlpi sungah biakpiakna piakhawm ding ci in ah amaute in a khensat mah bangin ah, ei pawlpi sungah kal khat in ah ni nih ni in ah innkuan thungetna kinei in ah, tuate ni lai ni in ah numeite makaihna tawh kikhopkhopna nai 7 le a langin kinei in, ni li ni, Thursday in ah i pawlpi ah nai 6 in ah phatna la sinna om in ah, ni nga ni veng 10 le veng 2 kikhen in ah home cell a nei hi hang. Tua khit tak ciangin ah Sani ni pen pawlpi thungetna nai 10 in kipan in, nitak lam ciangin ah khangno kikhopna nai 6 panin ah kipan kik leuleu hi hang. Tua ciangin ah Sunday i biakpiakna pen 12 in ah a kitung kim hi in ah, Sunday school te khan 9 ah kikhen in ah Sunday school kikahsak in, U Ham Sunday school zong hih Pama building ah a kinei hi in ah, tua teng i man ciang nai 1 in ah biakpiakna hih lai-ah a kipan lian hi hang cih tua Topa min tawh hong pulak nuam ing. Tua ahih manin tuni in ah amaute sang khin hang a, amaute tuni in ah, tuni a kipan inntek hi in ah mikhual hi nawn lo hi. Halleluiah. Amaute pen ah mite hong muaksak ding, hong dawnsak ding, amaute kizat theihna munah hong kipia dingin ah i pawlpi adingin ah hong ki-ap, hong kipia hi cih tua a thakin ah lungdamna ko sawnsawn hang. Tua tak ciangin ah Topa'n i pawlpi sungah den ciangin ah, hih ah Galilea home cell veng makai amau dia field ahi teh Galilea home cell suak kei dia ahih manin hehpih takin ah hong ding pak sin ua le. Sia Pau Tawng. Sia Pau Tawng hi maw, amau Pa Thang Kham mate. Tua tegel tawh no home cell khawm ding hi in ah, neu zaw ta cin na simmawh kha het kei vo. Lungdam hang ei le nguai. Hai le nguai, mipi in ah i khutte zan ni amau lamah hih Tulsa ah hong om tak uh teh a lawhcinna uh, a suahtakna uh, a thahatna mun uh, a gualzawhna mun uh, Topa thupha piakna pawlpi a suah ngiat nadingin ah i vekpi in ah thungetna neisak in ah i khut hong zan theite in hong zan unla, amaute innkuan tuni in ah Tangtang le Pa Thangte innkuan adingin ah i vekpi in ah thupha piakna le thungetna nei ding hang a, tua ciangin ah siapa in ah a tawpna hong khupsak kik ding hi. I vekpi in ah Topa mai-ah thungen khawm ni. O vanglian Pa Pasian, tuni in ah nong itna, nong hehpihnate hangin ah Topa lungdam thu kong ko uh hi. O vanglian Pa Pasian, tuni in Topa nangmah hoihnate kicing Topa lungdam thu hong ko ngei Topa. O Topa, tuni in ah Kha Siangtho aw Topa, Tangtang nuntakna thupha na pia, tuni in ah hih pawlpi khentatin Topa hong lut manin a thupha ngahna mun suak ngiat ta hen, a suahtakna mun, a cidamna mun, a lawhcinna mun suak ngiat ta hen. O Jesu, nangma min tawh suakta takin hih a hih theihna munah nangma minthanna suakin na tapa nangma khut sungah kong ap ngiat hi. A min a kipulak ciang mite suahtakna ngiat hen la, mite daupaina ngiat ta hen. O Topa Pasian, tuni in ah na tate innkuan Jesu min tawh thupha pia ung Topa. Hih lai mun a suahtakna mun, a pianthakna mun, a lawhcinna mun, a daupaina mun suak ngiat ta hen. Jesu min tawh thupha ka pia hi. Tuni in na tapa Jesu min tawh thupha pia ung, Kha Siangtho nangmah na sem inla, ama nun hih pawlpi sungah omna hangin suahtakna, lawhcinna, daupaina piang ngiat ta hen. Nangma gualzawhna ngiat ta hen, daupaina, cih theih nopsakna thupha ngahna mun suak ngiat ta hen. O Pa Thang mah Jesu min tawh thupha ngah ta hen. Tuni hih pawlpi a teel manin Topa a nupa in ki-it in nuntak khansauna ngahna uh Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. A cidamna mun uh suak ngiat ta hen. Nu Lun zong Jesu min tawh thupha ngah ta hen. Na hoihnate mu in nangmah vangliatnate hong ngah ngiat ta hen. O nuntak khansau in tate makaih siamna thupha hong pia ta hen. Khawm Niang zong Jesu min tawh thupha ngah ta hen. Na hoihna na phatnate tawh tuam inla nangmah vangliatnate tawh tuam ta hen. Halleluiah, Topa lungdam ung, tuni in na min kong phat uh hi. Tuni in Tangtang Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Nangman kalsuanpih la Topa Pasian, na sep hoih na sep phate ngaihna nuamsa in kalsuanpih ta in. Na hoihna tawh tuam, na phatna tawh tuam in Topa Pasian. Pa Thangte innkuan Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. A mabante uh gualzawhpih ta in Topa. Cidamna, ludamna piaksak ta in Topa. Nangma hoihna sung nuamsa Topa Pasian kalsuan khawm a, nangma mission sem khawm a, na minthanna vangliatna nong zatsak dingin Jesu min tawh sangin Jesu min tawh thupha ka pia uh Topa Pasian aw. Amen. Hai le nguai, Topan a mite hong puak inah lungdam mahmah hang ei. Tuni Topa kammal pulak ding Sia Mung hehpih takin hong ding lai sin aw. Mipi lam hong ngatsak in la, khutbetna tawh muak nuam ung ei. Lungdam ei, Topan thupha hong pia ta hen. Sia Pau Khaite sangah semester khat a man sang kah hi ei maw. Tua tak ciangin ah Sia Pum Kang zong hehpih takin hong ding lai sin aw. Topan thupha hong piaksak den ciangin ah teci panna a man hong neihsak ding hi. Tua tak ciangin ah Sia Pi Tit ci hia le khat, i siapa khat om ven ah, ZBC sungah. Sia Thang Bawi hehpih takin hong ding sin aw, Buffalo pan. Limtakin na en vo, siapa hi ei maw. Buffalo pan. Topan thupha hong piaksak hen aw. Ena, ila, ei sai naupangten tel zaw maw. In, tua ciang gen ni ei. Ena, lungdam hang ei, Topan thupha hong piaksak inah, amah pen a khel bek hi lo inah, Pasian nasem khat maw, Buffalo, Sia Thiau Lua Paute pawlpi ah i naseppih ding sia khat hi cih mate. Inah, hata menta dan bek a na ngaihsut khak loh ding uh. I siapa taktak hi cih tua thakin hong pulak hang. Khaipite ahi zongin ah tuni inah, Kamangte innkuan ahi zongin ah, Khaipi tua na ngei a ngei kila khat pen kua pakah min ka thei dia. Sia Thang Bawi a ngei a pen. Lungdam ei maw, nong kikhop uh. A nunga te inah na nohsiat unla, hehpih takin maw, a nung lama ten na nohsiat unla. Ya, Topa min tawh nong kikhop uh thanga ung na cihsak dih vo nguai. Mailamah siate peuhmah pen, a mailamah a siate nong puak pahpah vo, a mailamah tusak ni ei, lungdam hang ei. Topan thupha hong pia inah tuni inah, i kitheih nai loh man hi zaw inah, a mailamah, mailam ciang inah siate, makaite peuhmah nong kikhop bua leh, a mailam hong delh tangtang un cih Topa min tawh zong kizasak hi hang ei. Khai le lungdam hangin nguai kei ciakciak leng. Sunday school te khahkhiatna nei nuam i hih manin ah, a mai-ah Sunday school naupang church, Children Church a pai ding khempeuh a mai-ah hong pai unla, thungetna nei ding hi hang. Amau pen naupang ahih manin ah zong tai se lo, a puk uh hang zong kap se lo in ah, thopah leklek in ah, tuate hih a mai-ah pakte khawng khoih se lo, a lawmte khawng zong en en se lo in amau thumang taka a ding hialhial i tate hi in ah, siate siamahte in hong makaihsak den ahih manin ah thungetna tawh khahkhia nuam hi hang. Hai le nguai, tu kha sungah a suak teng zong na omna uh pan hong ding inla, ken thungetna hong nei ning. Tu kha sungah suak khempeuh. Khai le ken thungetna hong nei ning. Vanglian Pa Pasian, tuni in ah hih na tate nangmah hoihna hangin Nipi Siangtho ni-in nangmah kammal le nangmah upna tawh kalsuan khawmin nangmah phatnate sungah kialkhawm thei-in, tuni in hih na tano Children Church ah a kialing na tate le siamahte siate Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Suahtakna ngah ngiat henla, nuamsa ngiat ta uh hen. Nangman hong kepsak inla, ni khat ni ciangin amaute makaih theih nang, amaute siamna khat tete hih Children Church panin ah hong piangkhiasak inla, mi makai le siate zakhek ing. Aw Topa Pasian, nu le pate hong zakhek zo ing, makai hoih makai picingte suakin Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Aw tuni na mai nuai-ah hong ding Topa, kum khat sungah Topa nangma suah kha Topa khatvei ta ka neih sung uh ah nangman hong tonpih in Topa cidamna hong pia Topa na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Tu kha sungah suakte khempeuh Jesu nangma min tawh na tanu na tapate tungah a thakin thupha om ta hen. Lawhcin daupaina om henla, nuntak khansauna thupha om ta hen. Na hoihna tawh hong tuamsak inla, a zingvai uh ah Topa nangmah ompihna ngah in, a vaksuah vaktohna uh ah nangma cinna kepna hong ngahsak ta in. Vanglian Pa Pasian, tuni in ah hih bang hun nuam nong ngahsaknate na min phat in leh, tuni in ah hih na mai nuai-ah hong ding siamahte ahi zongin, aw Topa, birthday tawh kituaka Topa hong ding Topa tu kha sungah suakte ahi zongin, Jesu min tawh thupha pia in, tuni in hih Children Church a pai na tate Jesu nangma min tawh ka khahkhia uh hi Topa Pasian aw. Amen. Ei, kimu kik ni ei le maw, damdam in na pai vo naupangte. Hai le nguai, lungdam hang in ah, tuni in ah Topa kammal tawh ahi zongin ah teci panna tomno minute 10, minute 10 tang sung hong neihsak ding in ah, a masa in ah Sia Pum Kang, tua khit tak ciangin ah Sia Kap Pu, Sia Hau Lian Kap hong neih nangin ah amaute nih, tua khit tak ciangin ah Mamang tung panin ah Topa min phatna, hih teng thum, hih teng thum a kizomin mah sam ni in ah, Sia Pum Kang, tua khit tak ciangin ah Sia Kap Pu, tua khit tak ciangin ah Mamang tung panin ah Pasian min phatna a sam hi pah ni. Halleluiah. Halleluiah. I biak i Topa Pasian minthanna pahtawina tang masa hen. Nakpi takin ka lungdam a, tuni teci khuan hong pia siate, pawlpite tungah a masa in lungdam hong ko masa ing. I Topa hoihna lawmlawm. Amen. Nakpi takin ah ka lungdam hi. Diakdiakin ah ko gamdang panin ah kong et uh tak ciangin nopci mahmah munah tu-in ah ding kha ka hih manin angtang mahmah ing. I biak i Topa Pasian tung ka lungdam mahmah hi. Nakpi takin ah tuni-in lungdamna thu kong gen nop, ka teci pan nop pen hi. Topa in ah kei leltak US ah hong puak cih ka ngaihsut tak ciangin ka nuam lua mahmah a, gen loh theih lo hi. Halleluiah. Kong ken thupha in tuni a kikhawm khempeuh tung kei i thupha hong piak i Pa Pasian in lungkimna hong pia, khanggui kizomin Topa Jesu tuah kik dongin thupha Topa in pia ta hen. Halleluiah, halleluiah. Diakdiakin ah kei pen kong paina, ka omna pen Kawlpi hi-in ah, Phualpi AG a om ing, tua in ah kingah ing. Tua pan kong paina pen MCC siakhaipi in ah deihsakna le kha itna tawh hong samin, nung in ah 24 ni in ah hong tungsuk ing cih, tua nung kha in ah hong tung ing cih tua hong gen nuam ing. Kei ka min pen Nang Khua Pum hi-in ah, ka min pen Nang Khua Pum ci-in ah hong sam pen ka siate le ka lawm ka gual teng bek i hong sap hi zaw in, a hiang Pum Kang ci-in hong sam in, ka min Nang Khua Pum pen in ah khiatna nei in, ka pu Reverend Vial Nang hi-in ah, Reverend Vial Nang, Reverend Vial Nang ci zen ken, Vial Nang, Nang Khua Pum hi ing cih hih teng a muhsak leu cin ka pu hi. Ei Khamtung gam panin ah khutbetna tawh pahtawisak vo ka pu hi ei. Halleluiah. Diakdiak ah Tonzang panin ah tu-in ah zong ZBCM ten mah ama min tawh zong hon khat hong bawlsak lai-in ka pu hong pahtawisak mahmah uh teh ci. Ka pu a thei lo kha hong om kha leu cin ci-a ka nget ngeungau hi-in ka pu maan hih tengah hong suang hing. I biak i Topa Pasian pahtawina tang ta hen. Ka pu in ah ka pa i pano hi-in ah, ka pa i pano hi-in, tua pen ka pute kiangah, i pu Thang Nokte kiang na pai suk unla, bang bai zongin ah ukpite in ah Khristian khat ahih nak leh sial khat ahih kei leh lawi khat ka cih uh leh hong pia lianlian ding ci-in ah, a lai kila mengmeng thei kei in ci-in, ahi zongin ah ka pu i letzi zong a mu nuam zong om kha mah ding ven. Ahi zongin lak zekai lel sak kha mah in ci-in, a sungah ka pu i khut ma ngiat tawh a gelh. 1917, kha 9 kha ni 1 ni a at hi-in ah, tapidaw a suah nak leh sial khat, tua lai-in a kitatmatna pen 44 hi. Ukpipa'n tuang piak kei a leh tapidaw peuhmah om thei lo ding a cih ciangin, inn khat ah khat hi leh sialpi mi nga phaleng sial nga a kul ding ahih manin, tua pen ka pute in ah haksa sa in ah, a u kiangah bang bai zongin ah, i pu, i u Thang Nokte kiang khuasatna nah nuai-ah va pai in ci-in ah, na pai un ci-in ka pu in vaikhak in, Pu Vial Nang vaikhak in ah na na pai suk in. Tua panin ah ka pa piang, ka pa pian khit tak ciang ko piang ci pak ni, tom gen kik ni in ah. Tua panin ka pu lah Tedim CMBC biakinnpi, Khup Topa biakinn kong hon pawi a man khit tak ciangin hong gim to, hong gim to in ah 60 kum in ah hong nusia in, ken ka pu nangawn zong a mu kha lo hi. Tua hi tak ciangah ka pu i kamciamte tangtung in, bang bai zongin ah a min pen Nang Khua Pum ci ni ci-in ah, nang khua, khua pum hi cihna, Nahnuai khua pum ta hi, kici, kiti matpiu hi cihna tawh hong kiphuak in, a pum velval zuzen tawh lah hi thei sam lo in ah, pum tawh Nang Khua Pum ci-in ah ka min hong kisam hi cih tua kei le kei in kimeihset tawm pak ing. Halleluiah. Tuni-in ka gennopna thupi in ah, kei pen ka Pu Vial Nang i tapkai mah zah khat mah bang in ah, a min pawlah hi ci-in ah, ka min nangawn kilaih ding a, a kithawi in, a min a dang phuak kik ni, a pu min lel hi ci-in ah, sai in ah kum 20 le cih khat na na buai hi ing. Ka ute, ka naute an nek tui dawn tawh buai vet lo in ah a om tak ciangin, nu aw, bang bai zong in ah na thupha ngah lo hi ding hi ing ci-in ah, ka nu kiangah thupha ngenin, khukdinin ka thupha dawhin khukdinin ka om leh, ka nu in ah tam lo kei maw? Tam lo kei in ka khut khawng, ka lu, a khut tawh ka lu khawng nga dingin ah, ta tua pen thupha hong pia kei ding ka sak leh ka nu kap kei in ah, bang gen hiam cih leh, ka ta aw, lawmlawm, na sa taktak ing ei, Pasian ki-awi taktak ei, hell gam a bawl pen pum kang a ding maw Topa ci ngeungeu in ah ka nu kap mawk ahi ve. A ken piangthakte a hai ta maw le koi cia le ci. A thupha ngen ngen kim lai amah la, hi dah, hi zah a kei a ding thupha hong pia lo ding ahi tam maw cih zah dongin ah buai in, ka ta aw, nang a dingin ah kum 20 le kum 2 sinsen thu ngetsak ing a, i Topa in ah hong dawng lo mawk a, koici hiam, ka khuk la keel khuk bang liangin cih zah dongin ah hong ap pa hi in ah, ahi hang thungetnate Topa in hong dawng hi. Amen. Halleluiah. Ka nu in hong thu ngetsak ngeungeu in, ka pute in a thu ngetsak ngeungeu in, Khristiante a it luat manin ka dangah om in, tua mah zah mah in ah Topa mite, Topa a ding, Topa phat ngiat ding Zomite ci-in ah thungetna pen Topa in hong dawng kik in, tuni-in na mai-ah kei cing lo tak lo Nang Khua Pum hong ding hi ing cih tua zong kigen nuam phapha ing. Bang hiam cih leh, a puk mite pen Topa in ah it lua mahmah hi. Tu laitakin i sanggamte a puk tam lua mahmah, kei danin sai a nei tam lua mahmah, mite pal lua mahmah ta, kum 10 le kum 3 panin ah 45 kikal sung pen sih cih taka kisi ziahziah hi. Kisi ziahziah ta ahih tak ciangin ah tu-in ah ka lungkham lua mahmah, kei zong a diakdiak ah, hih worship lam panin ah zong thang pia nuam ing. Kei pen koi lai mahmah camp zong kah ngei lo, biakinn zong zuan nawn lo khop ah a om pa hi napi ing. Worship-te i lasakna pan a la bang pen Sia Do Khup i phuah in, nu le pa zong la sa khawm ta, tate zong hong lam ta, innkuan in la sa khawm leng buaina la om nawn lo. Hih la in ah pen ka lungsim khoih kha lua mahmah in, ka tate in ah pa cih ding nangawn zum ta. Ka ute naute hong cih ding, ka nau hi a cih ding nangawn zong zum. Ka naute in ah u hong cih ding zah zum. Beh le phung bel gen vet kei ni. Zomite gen vet kei ni. Hih zong nong kai a kiseng mai le zong hong ci zong tam mahmah ding kawmkal ah. Tua lian le aw, hih lian ei Topa. Hih a om hi ngei ci-in ah ka na teng, ka sa kawng ding a ka lei teng, ka eih kawng ding a ka lei teng. Tua teng tawh tuk liailuai mawk ka hi ve. Ka sungah kap cih taka kap in ah, aw, hong neipa tawh kimu ing ei. Nong zat theih lai kei ding a leh tuzan in ka nuntakna lan la, nong zat lai ding a leh Topa ka nuntakna nangma khut sungah ap ing ci-in ah Topa kiang ki-ap pah hi ing. Tua panin ah Topa in ah ka nuntakna hong zangto in, Kawlte lakah mission kum 2 teng nung guai nung mah in ah ka innkuanpihnu mah tawh ka nih uh a ko bel ka esai uh kibang. Hih ci zaw deuh leh cih zong om tuan lo. Antang hau lua ka kisak uh leh antang tawh khek hi lai ka hi uh a. Tua zah dongin kilungtuak in ah, ahi hang Topa in nun kilamdang pian kilamdang in ka nupa un ah hong zang kik in, Kawlte lakah mission in ah ka nupa un ah pai hi ung. Lai Siangtho zong sin kik hi lai ung. Ka nupa mah uh a pai in ah, tua panin ka esaihte uh lunggulh lua mahmah in, esaihte mahmah Topa aw, amaute Pasian maipha muh nading, a u a nau pha maipha muh nading, ka Zogam uh a dingin ah, ka Kawlgam uh a dingin Topa kizang thei tam mahmah ding ahih manin, Pa aw, hihte kep theih nadingin Topa aw, nangman thupha hong pia in ci-in ah thu ngenin, Topa in ka thungetna khat uh hong dawng in, nupi khat zingsang khat hong pai in ah, pumkang aw, na esaih pen thei lo mahmah ing. Bangmah hi zongin ah, leitang pi 300 hong pia ning in ah, tua pi 300 pen zuak inla na esaihte hoih takin ah thu ngetpihpih in ci-in ah hong cih tak ciang, ei, zuak lo e. Topa kiangah tuate a leitang om ahih leh a inn zong Topa in pia lai ding ci. Halleluiah. Tua tengah ka esaih laite hoih taka kem a, hoih takin kemin kha sungah bualpih in, mipilte i khuak kawmin ah amau tungah sun cih takin sungsakin, diploma boih ciang la-in pawlpi khempeuh ah khah kawikawi in tua sponsor nuam lai ing ci-in ah ka vision hi. Sia Kamau kiang ka gen leh Sia Khaipi kiang na gen in, Sia Khaipi kiang a gen tak ciangin Sia Khaipi in ah nung in ah ka nu, March kha ni 20 in ah ka nu pen Manbawi in, ka pa pen Suanno hi. Ka pa, ka nu in ah hong nusiat tak ciangin ah, e, hih ka siatvat kul ding hi lo maw a cih lian leh, e, pumkang a cih lian leh tua khuak hong lut lian in ah, hih pen hoih takin ah kikuphuai hi. Hong pai in, tua dan nang bang vision nei na hiam ci-in ah hong dot tak ciang tua ka gen teng gen in, tu-in ah, pi 300, a leitang pi 300 hong pia hi ven ci, nong lak thei dia ci-in, lak thei nuai pua kei sing ci-in, tua ka tun kik tak ciangin ah leitang manzai in ah lak kik ding ci-in ah ka sawm uh leh ka inn a neinu in ah ka lungsim kikhel kei mawk ci maw. Nuai lungsim kikhel le cin kei siate mai-ah, US mai-ah mi in na gen khin ta ding a bang cih mawk ding ka cih, ka lungsim ka sa ah pen dipkua in ah, a yang, aman ka dipkua in ah, ahi zong, bangmah hi zong ken gen khat nei pak ning in ci-in ah hong gen in ah, bangmah hi zong eka nih hong pia ning ci. Amen. Halleluiah. Tu-in ah i mi kep nading eka 2 nei hi hang. Laupi a nei uh leh khut beng dih ve uh a. Halleluiah. Pasian hih theih lo mahmah hi ve aw. Sum peuh a ngen ngen peuh hong sa kei un. Topa in eka 2 nei ta hi hang. Topa tavuan hong lak nadingin nang le ken tuni-in thasan a Topa tungah thu ngen ding hi hang. A lei om ta, a mi zong om ta. A buk nadingin sam lai ahih manin nakpi takin ah thu ngetpih un. Kei ka u ka naute in ah nakpi taka thu ngetsakna hangin, ka nute in thu ngetsakna hangin, ka beh ka phung in ah thu ngetsakna hangin ah hih dongah thokik thei ka hihna pen i u i naute zong tampi tak Topa na sem thei lai ding cih ka muh tak ciangin pammaih lo mahmah hi. I u naute pen tu laitakin akna bangin ah tampi tak pukin om dingding uh hi. Cikha panin ah Rih, Falam dong, Khalkha dongah gupna thu genin ka nupa mah un ah hih gupna thu gen ngenge a diakdiak ah ko e saih laite bang vei phadiak deuh in tuate mahmah zong amau pawlpi in zong na na vei zo nawn lo, u le nau in vei cih thatah kuaman zong vei nawn lo, veng le pam zong vei nawn lo, tuate kiangah pai-in phayawngtai lei-in gupkhiatna thu genpih in akbu luah in tua bang peuh hi ko nasep a cihtak zong hi kei. A yang khamangthang a pammaih a sapa in tuni-in tua kong gen pen i u i nau tampi tak buai lai ahih manin nakpi takin ah thangsanpih un. Topa kiangah ngappih un. I u i nau Pasian mizat Zogam hong sel ding, Kawlgam hong sel ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka makpa bang un ah ka e saih lai in ah hih dan lian mah in ah suit hong pia in, hong piak laitakin pen gawng lua kaih tak cianga ka hih lam khih, ciatciat ei khau tawh khih, hih lam zong khih. Tua pen 35 hi lai. Tuna 37 bang. Ka gen nopna vision hih pen pastor ding hi ci-in ah ka makpan a pu bel puah dih, puah dih ci lian in amau bel kaptel hi in ah. Tedim a Menggalate in. Tua leh puah dih, puah dih a cih mah banga a kei a gawng khiuhkheuh khat pen a vision hong neihsak mah bangin ah tuni-in kei pastor takpi suak ta ing. Amen. Halleluiah. Puahtak lel hi. Amen. I sanggamte zong tua dan ah a pu khau mah leh tua danin ah vision nei in pastor dingin tuatin sermon bel hi dihdih kei sam na veng ahi zongin hong theisiam pak un la Topa na septak lua hi cih pen tuni-in hong gen nuam phapha ing. Topa na ka sep a leh Topa in hong supply in ka pai nading khempeuh zong hong supply. Tua banah ei lamah Kawlte lak pana ciahtoh kik inn gua hah ding, gam gua hah masa hi ni cin inn gua hah ding a ka ciah a kipanin ah tu dong inn sam dai lo. Ka inntekte pen tuna hih tengah om in ah a thei om ni in, Atlanta a om Reverend Thang Van Lian pen ka makpa hi. A nau, ka nau tu numei ah a neu pen nu i pasal hi cih pen tua hong gen nuam ing. Lasiam mel ka puak kei mawk hangin la bel siam keng. Honkhat in David Pauno hong sa in, David Pauno zong ka makpa mah hi cih hong gen nuam phapha ing. Bang hiam cih leh amau tengin thu ngetsak in, tua mah in ah tuni in ah note mai-ah ka din theihna pen angtang mahmah ing, Topa hang hi. Amen. I u i naute zun ni, i zun ding tampi tak om lai manin, nakpi takin thungetna, antan thungetna ahi zongin na phawk hun hun in ah nakpi takin thungetsak un. Tua pan inn lamah exercise tua dan a a om, ka exercise lai dan a na neih khak uh om a leh hong contact un. Ka min pen Facebook sungah Pa Pum Ngaihte kici in cin, na pai ding hing, sum a ngen hi lo hing, a khawnkhong a Topan kei ka nuntakna hong piak mah bangin ah na pai ding hing cih pen tua zong ka dih hong sung ngam ing. I biak i Topa Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Ka lungdam e. Lungdam e, guai, tuni-in ah i bangin ah hun pha hong pia i biak Topa min phat masa ing. Kei ka min Hau Lian Kap hi-in ah, Kham ah, Kham khua pen suang phei hi. Kawl ah mun lai a piang in ah tua pan khangkhia ing. In nu le paten hong nusia bah in ah Tedim ah Tagah sang pan ah khangkhia ing cih tua hong gen nuam ing. Tua tak ciangin ah 2005 kum pan ah Lai Siangtho sang kah in, 2011 kum in ah man in ah, Zangkong ah Lai Siangtho sang mun nih a sem ing cih tua ka nasepna hong gen nuam ing. Tutung pen ya Pennsylvania ah mission conference khat om in ah tua kah ding ah hong pai, hih lai hong bang suak hi ing cih tua kong paina thu tawh hong gen nuam ing. In ah tuni in ah, Bible Sunday ahih manin ah Bible Sunday tawh kisai thu tawm khat, den ciang siapa in hong gen um sam ing in. Ken tawm khat hong lepsak ning in ah, Timote nihna lian 3 a neu 16, 17 bulphuh in ah maw, Bible Sunday tawh kisai thu tawm khat hong lep nuam ing. Hebru lian 4 a neu 12-na, nang nih hiam nam sa uh cih mah bang hi. Pasian kammal Lai Siangtho pen, thuciam lui pen 39 le hi in ah AD 90 kum in ah Jamnia Council pan ah a kikipsak hi. Tua ciangin ah thuciam thak 27-te pen AD 397 kum in ah Carthage Council pan ah a kikipsak ahi hi. Bang in ah hih bang kikipsak hiam cih leh thuciam lui le thuciam thak kikal hun sungin ah, kum 400 bang hih hun sungin ah Pasian na sem lo, Kha Siangtho na sem lo, Pasian nasep lo hun sung hi. Tua hun sungin ah laibu tampi tak hong piangkhia in ah, a za ngei zong le a thei ngei zong om ni in ah, Apocrypha laibu kici hi. Hihte hangin ah, Lai Siangtho bu pen bang teng hi ding hiam cih buaina om ciangin ah hih bang a kikipsak ahi hi ci-in ah a tomna hong gen nuam ing. Tua ciangin ah tu ciangciang Lai Siangtho pen million 6,000 bang kikhenkhia khin hi cih hong gen nuam ing. 1900 kim in ah kampau 33 in ah thuciam lui le a thak nei in ah, 1950 kum ciangin ah kampau 72 in thuciam lui le a thak nei hi. 1984 kum ciangin ah, thuciam lui le a thak a kigawm ah a nei mi kampau 286 pha hi. Tua ciangin ah tua hun laitak mah in ah, kampau 591 in ah thuciam thak bek nei uh hi cih takah a tomna hong gen nuam ing. Tuhun ciangin ah kampau 7,000 val lak ah thuciam lui le thuciam thak a kigawm a a nei kampau 531 om hi. In thuciam thak bekbek a nei pen kampau 1,295 pha in ah tuate in thuciam lui nei lo uh hi. Tua ciangin ah a bukim a a nei lo, thuciam lui le a thak cih bang ahi tuan lo, a bukim a a nei lo kampau 844 om hi. Tu laitakin ah leitung kipawlna tuamtuamte in ah kampau 1,300 adingin a hanciam mahmah laitak uh ahi hi. In ah kampau 4,400 in ah Lai Siangtho bu nei nai lo uh hi. Pasian hehpihna tawh, ei Zomite in ah 1932 kum in ah Khup Topa in thuciam thak hong zawhpih in ah, 1977 kum ciangin ah thuciam lui le a thak kigawm in ah nei zo ta hi hang. Tu ciangciang pen Zomi sungah version li le nga khawng om ta hi. Hih pen Pasian in Zomite hong itna, hong angvanna hi cih kei muhna hi. Maw, kampau 4,000 val in Lai Siangtho nei nai lo a, Zomite in i neih khak pen Pasian hong angvanna le Pasian hong it mahmahna ahihna tuni-in ah a thakin i phawk dingin ah, hong gen nuam ing. in, 1940 kim in ah galpi nihna lai in ah Japan te in ah Pearl Harbor hih gam a Pearl Harbor hong kap ziahziah laitakin ah tua galkapte a thuk kik dingin ah hih America gam pan ah galkap, vanleng galkapte hong kithawi kik uh hi. Hong kithawi kik tak ciangin ah vanleng galkap makai, hih gam i vanleng galkap makai pen Jacob hi in ah, hua lam a Japan galkap makai pen Fuchida te ahi hi. Amau pen galvanleng tawh delh liang a kidelh, kidelh a, a kidelh tak ciangin ah, Pasian lam honsakna tawh, Pasian geelna tawh ci diam, hih lam a galkap makaipa i vanleng pen Japan gam ah a meilam kikhai in ah sia in ah kia hi. Thong sung tung hi. Tua Jacob pen a nu le pate in ah i tapa pen Japan ten hong thahsak ding ciang ci in ah lunghimawh mahmah. Piangthak nai lo zong hi kha ding hi. Lai Siangtho bu Japan ah va pai in ah va puak nget a, thong sungah va pua in va piak nget uh hi. Tua hong sim ciangin ah hong piangthak hi. Pasian lam honsakna tawh galpi nihna hong dai in ah hih gamte i mat le Japan te mat teng hong kikhek uh a, tua lai hong suakta hi. Hih lai pan ah Pasian thu hong sin beh in America pan ah Japan gam ah missionary dingin ah hong pai hi. A tun tak ciangin ah huisa maw, trick hong bawl in ah tua sungah amah i thong sungah a pianthakna thu teng hong gen a, "I was a prisoner in Japan" cih tawh hong pan in ah tua hong hawmhawm leh hun khat lai-ah a kidelh pihpih Japan te galkap Fuchida in hong ngah kha hi. A sim leh hong piangthak in ah a sawt lo in ah, Japan khuapi Tokyo ah crusade hong bawl khawm uh hi. Hong tu khawm uh a, Pasian adingin ah na hong sem khawm uh hi. Hih laitakah bang gen nuam ka hiam cih leh, Pasian kammal pen lang nih hiam namsau hi a cih mah bangin ah nakpi takin ah hiam takpi in ah gal le sa kidelhdelhte hong kitukhawmsak, kikhawlkhawmsak in ah Pasian gam le lei adingin ah na sem khawmsak hi. Tuni in ah Zomite pen gal le sa in kidelh khol lo napi hangin ah Pasian kammal pen hong bun pha lo hiam, kitukhawm thei khol lo hi maw. Pasian nasepna na kisem khawm thei pha lo hi. Tua ahih man tuni in ah Bible Sunday ni in ah lang nih hiam Pasian kammal na, Pasian kammal namsau ahi, lang nih hiam namsau in hong bun hiam, i nuntakna, i lungsim, i ngaihsutna hong bun hiam cih tuni in ah a thakin ah kiphawksak nuam maw, kilimai nuam hi hang. Tua ciangin ah a tawpna lamah Pasian kammal Lai Siangtho pen gam ahi zongin ah, minam ahi zongin ah a makaih ngiat ahihna tuni in ah a tawpna tua tawh hong khum nuam ing. Topa Jesu suah khit AD 600 ciangciang ah England gam pen gam niam maw, gam zawng, gam thanem mahmah khat ahi hi. Ahi hangin ah lungdamna thu hong tung in ah, gospel thu hong tun tak ciangin ah, Pasian thu hong um in, Pasian thu ah hong khantoh tak ciangin ah England gam pen tuni dongin ah gam lian, gam thahat, mate tangthu ah Nimrod Empire ah kici phial gam khat hong suak hi. Hih pen amau pilna hang hi lo in ah Lai Siangtho hang ahihna tuni in ah kigen nuam hi hang. Tua ciangin ah a tawpna khat lai-ah, 1771 kum in ah hih lai mun ah maw, English le German kam koi pen i tangpi kam hi zaw ding hiam cih a kituh laitakin ah, mehsawk in ah English in tang khat tawh zo kei maw, 51 le 49 hi in ah, hih pen zong a hang i kan tak ciangin ah English tawh maw, Pasian thu tampi tak kigelh khia khin, English tawh Lai Siangtho kigelh khia khin ahih manin ah tuni in ah German te nam lian ta leh a nam neu zaw English in a zawhna a hang pen Pasian kammal hang mah ahihna tuni in ah hih tawh kilimai nuam hi hang. Tuni in ah America gam i omna pen America gam in hong lamto ding hi lo, America gam in lam hong lak ding hi lo in ah, eite pen Pasian kammal in lam hong lak ding ahih man tuni in ah Pasian kammal bangzah ciang i sim hiam, Pasian kammal in bangzah ciang hong bun hiam, mate Pasian kammal in ah gultang pailet a cih mah bangin ah eite i lungsim, i ngaihsutna, i nuntakna bangzah ciang hong pailet in hong bun hiam cih tuni in ah kilimai nuam hi hang. Hih gam i President masa penpen George Washington in ah Lai Siangtho lo in ah gam ki-uk thei lo hi, ci hi. Tua ciangin ah a 16na pa Abraham Lincoln in ah Lai Siangtho pen Pasian hong piak letsong lak a lian penpen hi, ci in ah. Tua ciangin ah India te makaipi Mahatma Gandhi in ah Lai Siangtho pen thangah theih mahmahna laibu mahmah khat hi, ci in ah na na mu hi. Tua hi in leitung mi ah, leitung tangthu ah en leng mi minthang, mi lian tamzaw in pen Lai Siangtho pen na nawlkhin lo in ah, na nawlkhin lo in ah tha na ngah mahmah uh hi. Tuni in tua dinmun i tun theih nading Pasian kammal bek maw, Late nambat 119, tang 105na ah, na thu in lam hong lak meivak hi a cih mah bangin ah eite lam hong lak ding meivak pen Pasian kammal hi. I sim hiam, i sim thadah hiam, i sim leh zong hong bun hiam cih tuni in ah tua teng tawh a tomno in ah tha hong pia nuam ing, lungdam mahmah hi. Kei bang ka nuihza khol ve. Khangluite'n thu le la mah cin maw, thu teng man khin in tun a la lam dan ding in cin. Thu teng khit ciang la mah tawh kikhup zel hi na. Ahi hang a sudaw khawng le khol lo in pau lo a sak pai kahto a sak ding ci ve la khoi sak ciang phawng khat le i khansa ciat khat om hi na. Ahi hang a kong pau dia la a kua dang zong hi tuan lo lawm mai ngap teng man TS Khai bang a thu mah gen daldal zel a ci tawh. A midang hi kei i Pasian nasepna khawng khaktan thei bel kim le pam a nai teng mah dan hi tuakin. Ahi hang khat ah a dang gen nawn kei ning in mawtaw sungah den hau lamin Mangkangte khat kileh leh cin ka va delh phei leh mawtaw sung teng khawng en en in ah hih mattang khawng pek nih pek thum khawng kimu ding koih kei leng mikim, hih biakinn bek hi lo mun dangah pek khat pek nih a muh tawh man khawng sat kham ngam khawng om ahi ta maw. Pianen tangte pen i mawtaw sung khawngah nusia in pek thum pek li a cing ding khawng kimusak venvan in nusia kei leng sumbawm khawng ahi thei le nusia kei leng cih tua a leitung lamah tuang gen ning ei. Ka gen ding teng bel den a mai-a siaten gen khin in ah i camping ahi zong Bible study tungtawnah kei zong tampi kitel tuamna kha lam thu ahi zong gupkhiatna lam hi in ah Pasian thugen hih la zong ka sak ding pen piankhiatna pen ka ummawhna Paul in thugen siamna na deih pen un a cih mah bang i pianthak khit ciangah hih dia thugen a kipan hi ngel ding a gen siam loh tawh leitung nate'n mi i dawnkikna tawh piangkhia la hi ngel in cin tua dan mah tua khat ka lungsimah hong suak kha i cia zani zanhal peka ngaingai kawmah ka sak leh hih la sak ding hong suak ahih ciangah hong sa ning. Na ngaihsak vo le guai. Sia Pum Kang tung panin ah teci panna ahi zong, Sia Kap Pu tung panin ah Lai Siangtho thu pulakna, zaknate Topa'n i tanciat adingin ah thupha hong piaksak ta hen. Na sia i Mamang zong mate, khatvei tua teng a mai-a teci khanna siate nih le Mamang khutbetna pia in ah pahtawi lai ni ei. Halleluiah. Lungdam hang ei. In mediate in ah 2 Timothy a lian 3 a neu 16, 17 a suaksak theih leh hong suaksak unla, tuni pen Bible Sunday ahih manin ah Lai Siangtho simkhawm leng lunggulh hang. In hia takah hia Kap Pu i gelh laibu hi in ah, Lai Siangtho a zaupi-a etna ci-in. En ci den in ah ka naupangten sim in, Lai Siangtho a zuaupi-a etna ci-in. En, a zuaupi hi lo in ah, a zaupi-a mate, a tomtaka etna hi in, tua den a a gen teng zong mate, a om hi in ah, bu khat bangzah i pakta, 10 mate, a pi zo, tha pia zo i om leh tua tha pia ni cih tua zong a thakin a pulak hang in, laibu khat a pian nading hamsa mahmah. Tua tak ciang ah hih mai-ah teci khante zong siate, Kawlgam pan paite om tak ciangin ah, a mi bek a thei, a thu bek a ngai hi lo in ah, la lungsim vuah piakkhiatna a om leh, lai-ip ahi zong kipiakhia thei hi cih zong a thakin hong pulak khawm nuam lai ing ei. Lai Siangtho i muh khop leh simkhawm ni maw? Khat, nih, thum. Timothy nihna a lian 3 a neu 16, 17. Pasian na a sem mite micing tak hi-in, na hoih namkim a sep theih nadingun Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh a hong kipia hi a, thuman thutak hilh nading, a khialte tai nading, a man lote a manin puah nading, a manin nuntak theih nading thuhilhna dingin a manpha mahmah ahi hi. Khutbeng ziahziah nei le nguai, lungdam hang ei. Tuni-in ah i Lai Siangtho Nipi ni ahih manin ah, den ciangin ah i piakkhiat sumpite ZBCA sungah kigawm ding a, tua panin ah ZCLS ah Lai Siangtho le lailam nasepna ah kipuak ding a, nungkum in ah teng 50 phial kingah in ah tua kipuak hi. Hai le CK Khai kammal ahi. Lai Siangtho ka puapua ding a, khai le nguai Lai Siangtho ken tawito keng ci cian. Lai Siangtho a pua tengin ah khut lam sin vua leng huai, hehpih takin ah Lai Siangtho. Lai Siangtho a pua teng. Khai le Lai Siangtho ka puapua ding a, ka puak Lai Siangtho in kei hong pua kikkik ding hi ci khatvei. Ya, ong lai ni ei, khat, nih, thum. Lai Siangtho bu ka puapua ding a, ka puak Lai Siangtho bu in hong pua kikkik ding hi. Khatvei lai. Lai Siangtho bu ka puapua ding a, ka puak Lai Siangtho in kei hong pua kikkik ding hi. Khutbeng ziahziah ni ei, halleluiah. Hih kammal a man ngiat mate. I siapa in ah hong cihsak pen bang ai ta? Hih, bang ai ta sia? Hih Pasian thubu, Pasian thubu ka sim a kipanin ka kibang ngeingei nawn kei ding hi ci mate. Ka kibang ngeingei nawn kei ding hi ci mate. Tua ahih manin tuni-in ah Lai Siangtho a sim dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho Nipi hi-in ah, i Lai Siangtho pen man tawmtakah i ngah theihna pen tua teng in ah i gawmkhawm a i kakaih tuah tak ciangin ah mihaute in zong tampi na pia ahih manin ah Lai Siangtho bu pen en a mantakah ngah thei hi hang. Tuni in ah i sumpi khiat pen khan ding hi hang. Amen. Amen. Khan ding i cih teh kuaman amen pia nuam lo na kithei vo. In ah i sumpi piak khan ding hi hang. Hai le tu in ah piakkhiatna hi ding hi. Halleluiah. In ah piakkhiatna hi ding a, sum ap ding in ah Upa Hau Lian Thang a mai-ah kahto in ah sumpi dong dingte a mai-ah hong pai in ah, sumpi piakkhiatna hun hi ding a, tua khit tak ciangin ah pawlpi sung thuzaksakna tuamtuam, tua khit tak ciangin ah pawlpi church choir in ah hong zomsuak ding hi cih Topa min tawh a kizasak hi hang. Sumpi apna nei pah ni. Minthanna vangliatna tawh a kidim a siangtho ko ta biak Topa Pasian, kal khat khit kal khat hong gualzawhpih in Topa nangma hoihna hangin tuni Nipi ni zingsang siangthote nang muhsak man lungdam kong ko hi. Topa nangma hoihna hangin Topa hih banga biakpiaknate lui thei dingin nong siam banah Topa nang adingin ka khenkhiat uh sawma khatte ahi zongin citpiak ate pan anpal ahi zongin khutphamte mahmah nangman thupha hong piaksak inla, a siangtho a namtui nong sansak ding utin ka Gumpa Jesu min suan lungdam ko-in kong ap uh hi Topa ka Pasian aw. Thuzaksakna om lo ahih manin church choir khutbetna tawh muak ni ei.